Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» адӟытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Бадӟым выльдӥськонъёс мыно нырысетӥ элькун эмъяськонниын, отчы вылӥ технологиен оборудование интыяло. Матэктэ бадӟым этнографи диктант калыккуспо акци. Текстэз чаклам площадкаын сяна онлайн амалъя но гожтыны луоз. Василий Мустаевлэн суредъёсыз но Лидия Байковалэн вурем шудонъёсыз Дэриысь музейын одӥг адӟытонэ огазеямын. Табере радызъя. Александр Бречалов Кун Кенешысь партиослэн но фракциослэн кивалтӥсьёсынызы пумиськылӥз. Вераськон азинскон сярысь гинэ ӧз мыны. Ӝутэмын вал школаосты пуктонэн, сюресъёсты лэсьтонэн но эмъюрттэт сётонэн герӟаськем юанъёс. Кун Кенешысь партиослэн но фракциослэн кивалтӥсьёсынызы пумиськон 3 час кыстӥськиз. Эскероно ужпумъёс пӧлын Удмуртиын мер но экономика удысъёсты азинтон, вуоно арлы коньдэт. Таиз ар понна валтӥсь луоз йӧскалык проектъёслэн быдэсъяськыны кутскемзы. Удмуртия уж борды рос-прос басьтӥськиз ни, быдэстоноез трос вуоно арын но. Объём финансирования с федерального бюджета и при софинансировании республиканского, он беспрецедентный, особенно в отношении объектов социальной инфраструктуры. Ну, вспомнить период, когда мы 27 яслей сдавали в течение 2 лет, ну, наверное, очень сложно. Мы рекордными идём темпами по вводу, строительству и вводу объектов социальной инфраструктуры, что, в общем-то, не может, наверное, не радовать. Тазалыкез утён удысэз азинтонлэн кулэлыкез сярысь Кун Кенешлэн тӧроезлэн воштӥсез Надежда Михайлова вераз. 687 миллион манет диабетэн висисьёслы, пыктос висёнъёсын курадӟисьёслы, инсультэз но инфарктэз ортчытэмъёслы эмъюм басьтонлы висъямын. Азьвыл аръёсын ӵошатыса, со куинь поллы тросгес. Элькун тӧро оскытӥз, капчиятонъёсты басьтӥсьёслы препаратъёс вуоно арын но тырмыт вуозы шуыса. Кенешонын кӧня ке партиос гурт удыслы юрттэт сётонэз йылтыны ӵектонэн потӥзы. Александр Бречалов пусйиз, агропром огетлы кун ласянь юрттэт туэлэсь ӧжыт уз лу. Вуоно арын элькун бюджетысь 980 миллион но федерал казнаысь 1 миллиард 179 миллион висъяны чакламын. Поддержать карыны и гуртын, гурт калыкез, большегес отсын лэсьтыны именно интыос, кытын можно отдыхать карыны, со именно поддержать карыны сельхозпредприятиосты, если соос кезлы секыт луоз кыӵе ке уж лэсьтыны гуртъёсын. Палэнэ кельтэмын ӧй вал Быдӟым ожын вормонлы 75 ар тырмонэз пусъён но. Юбилей лыдпуслы памятникъёсты утялтонъя ужез кужмоятыны ӵектэмын. Туннэ шаерын 900 котыр синпелетъёс сыло. Элькун тӧро кенешонэ поттэм ӵектонъёс понна парламентариослы тау карон кылъёссэ вераз. Кивалтӥсь оске, валче ужан, выль луонлыкъёсты утчан элькунэз экономика ласянь азинтыны юрттозы. Роман Вагинов, Татьяна Трофимова, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Нош берло арня куспын 10 сюрс пала адямиос кынмам висёнъёсын черлазы. Со лыдпус эпидеми гожез уг ортчы, шуо эмчиос. Соин ӵош элькунамы пуэдлы пумит вакцина пуктылон азьланьтӥське на. Ижкарысь кыкетӥ нылпи поликлиникаын пиналъёслы прививка пуктылон котькуд нунал мынэ. Татысь эмчиослэн верамзыя, анай-атайёс пиналъёссэс тросгес вайылыны кутскизы. Соос пӧлын рос-прос валэктон уж мынэ. Али вакцина умой чылкытатыса лыктэ, шуо педиатръёс. Нылпиос прививка пуктэм бере уг курадӟо. Озьы ке но вакцина лэзем бере нылпиез пылатыны уг яра, со сяна ульчае поръяны потаны уг лэзё. Лябӟем иммунитет дыръя мукет черъёс медаз лякиське шуыса. Та дырлы элькунысьтымы 109 сюрс пала пиналъёслы прививка пуктэмын. Бадӟым выльдӥськонъёс мыно нырысетӥ элькун эмъяськонниын, отчы вылӥ технологиен оборудование интыяло. Лор-комбайн, озьы нимаське одӥгез эмоборудование. Со пель, ньылон, ныр висёнъёслы 10 минут куспын диагноз пуктыны юрттэ. Эмчиослэн верамзыя, висисьёсты азьвыл пӧртэм ӧнерчиос доры лэзьяно луэ вал. Нош табере ваньмыз татын одӥг интыын лэсьтӥське. Скрининг карыны элькунамы вань улӥсьёс быгато. Со понна улон интыя поликлиникаысь одӥг номеро РКБ-е квота басьтоно. Мукетыз выль оборудование — куинь УЗИ сканеръёс, соос пуш висёнъёсты ӟечгес возьмато. Со понна солэн пӧртэм функциосыз вань. 50 процентлы выльдэмын операци лэсьтон ӝӧкъёс но. Таӵе воштӥськонъёс нырысетӥ элькун эмъяськонниын тазалыклы сӥзем ар улсын мыно. Выль оборудование пуктыны элькун бюджет 30 миллион манет висъяз. Ужъёс вуоно арын но азьланьтӥськозы. Нош ар кутсконысен Удмуртиысь кыказ ёросъёсын одӥг но ӝыны, одӥг но шыр висён учыр пусъемын ӧй вал. Со Юкаменск но Глазов ёросъёсын. Со сярысь Роспотребнадзорлэн элькун управлениез ивортэ. Туэ шаерамы ГЛПС-лэн черлан учыръёс куарусёнэ будӥзы. Ар кутсконысен диагноз 600-лэсь ятыр адямиослы пуктэмын. Тросэн черламъёс пусъемын Кизнер, Ува, Пичи Пурга, Алнаш, Завьял но Якшур-Бӧдья ёросъёсын. Шыр висён кутыны кышкытлык бадӟым юртъер котырын, 46 процентаз учыръёсын. Собере сад-бакчаосын, 27 процент, озьы ик нюлэскын, шур дуръёсын. Нялтас верало на, гуртъёсын шыръёс аляло жуг-жаг люкан интыосын. Ижкарысь 9-тӥ январь ульчаын «Лада Гранта» тылъюбо борды мырӟиськиз. 20 аресъем водительзэ секыт сӧсырмыса эмъяськонние вуттӥзы, но солы юрттыны ӧз быгатэ ни, улонысь кошкиз. Егит пияш руль сьӧрын йӧн думылӥськытэк ворттылэм, со сяна питранъёсызлэн протекторъёсыз уг ик адӟисько ни вылэм, быремын. Адӟисьёслэн верамзыя, автомашина бадӟым ӝоглыкен мынӥз. Кун автоинспекциын ужасьёс тодэ вайто: сюрес вылтӥ пуктэм пусъёсъя ветлоно, санэ басьтоно ӝоглыкез. Азьпалан кышкытлык кылдыку, автомашинаез шуак дугдытыны водитель мед вуттоз шуыса. 1-тӥ шуркынмонэ Удмуртиын «Бадӟым этнографи диктант» калыккуспо акци ортчоз. Текстэз чаклам площадкаын сяна онлайн амалъя но гожтыны луоз. Туннэ нуналлы Удмуртиын 233 интыос пусъемын ни. Со сярысь вераз ортчем пресс-конференциын йӧскалык политикая элькун министр Лариса Буранова. Помню, где-то и когда-то у таёжного ручья уронил я тиховато: «Люди, родина моя». 1-тӥ шуркынмонэ «Бадӟым этнодиктантлэсь» та промо-роликсэ быдэс дуннеен возьматозы. Вераны кулэ, акци ньыль ар талэсь азьло элькунамы вордӥськиз. Шумпотымон, туннэ Удмуртиен ӵош быдэс дунне вамышъя. Этнодиктантэз пӧртэм интыосын гожто, космосын но, шуэ министр Лариса Буранова. Туэ диктантэ пыриськыны Европаысь, Африкаысь но бускель 21 кунъёс мылкыд каризы. Проектлэн емышез но вань ини. Али ивор вуиз кык, али ведомство, Федеральное агентство по делам национальностей, кудӥз и Минпросэн ӵош соос малпало методика, выль методика поттон сярысь. Именно этнокультурный компонентъя, мон оскисько, выль методика потоз, но со вуоз быдэс страналэн школаосы. Ватонэз ӧвӧл. Туннэ школаосын выжы калыкъёслэн кылзыя, лулчеберетсыя ӧжыт ивортон сёто. Выль методика со тырмымтэез палэнтыны юрттыны кулэ. Диктант 1-тӥ шуркынмонэ котькуд улосвылын интыысь дыръя 11 часын кутскоз. Ижкарын 33 интыос усьтӥськозы, валтӥсез калыкъёслэн эшъяськон юртазы. Озьы ик диктант гожтозы школаосын но вылӥ дышетсконниосын, лыдӟиськонниосын но ёрос центръёсын. Туннэ нуналлы Удмуртиын 233 интыос пусъемын. Аспӧртэмлыко площадкамы милям туэ луиз усадьба Тол Бабая. Отын пиналъёсын ӵош Тол Бабай но Лымыныл гожтозы туэ диктант. Тол Бабаен но Лымынылэн ӵош Игра ёросын гожтозы Лопшо Педунь но пиналъёсын диктантэз. Площадкаосын сяна, тестэз 1-тӥысен 4-тӥ шуркынмонозь заочной онлайн амалэн но ортчыны луоз. Шаерамы акциез радъясьёс пусъё: арысь аре трос калык пыриське. Кылем арын, кылсярысь, диктантэз 10 сюрс пала адямиос гожтӥзы. Светлана Добрякова, Елена Обуховская, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Нош Ижкар 2020-тӥ арын тотальной диктантлэн шоркарез луон понна вожвылъяське. Али проектлэн сайтаз куара сётон мынэ ини. Нимез басьтон понна 10 каръёс нюръясько. Тодады вайто, Удмуртилэн шоркарез кылем арын таӵе ужрадэ пыриськиз ни вал. Соку со берпуметӥ луиз, быръемын вал Эстонилэн шоркарез Таллин. 2018-тӥ арын Владивосток, солэсь азьло 13 ар ӵоже диктантлэн шоркарез вал акцилэн вордӥськем интыез Новосибирск. Шоркар нимлыкез утэм городын диктантлэсь текстэз лыдӟе ачиз автор. Туэ солэсь нимзэ уг шараяло на, вералозы 30-тӥ коньывуонэ Москваын ортчоно пресс-конференциын. Удмурт нылпиослы чаклам «Кизили» журналэз табере лыдӟыны гинэ ӧвӧл, видео пыр учкыны но кылзыны луэ. Выль технологиосты уже кутыны одно кулэ, со сярысь ивортӥз журналлэн валтӥсь редакторез Юргис Алексеев. QR-код пыр, тани тӥни та пусъя, учкыны луоз клипъёсты. Таӵе амалъя ми табере ужаломы, котькуд номерам потоз даже кырӟанъёс, клипъёс, шуом, луонлык ке шедьтӥм, оло минусовкаос но сётыны быгатом. Пиналъёс кыӵе ке праздникъёсы со минусовкая дасяськыны мед быгатозы. Таӵе амалъя лыдӟыны но учкыны луоз «Кизили» журналлэсь котькуд выль номерзэ. Шумпотымонэз, туэ «Кизили» Финляндиысь Кастрен огазеяськонлэсь грантсэ утӥз. Со улсын журналистъёс поталозы бускель улосъёсы, соос сярысь нимысьтыз номеръёс дасялозы. Кылсярысь, Марий Элын улӥсь удмуртъёс сярысь журнал дась ини. Выжыкыл уйвӧтъёсты учкыны ӧтё Дэриысь музее. Василий Мустаевлэн мур пуштросо суредъёсыз но Лилия Байковалэн аспӧртэм вурем шудонъёсыз огазеямын одӥг адӟытонэ. Это вы сами рисовали вот в книге, да? Я не с книги рисовал. Это в книге уже напечатали мои рисунки. Василий Мустаевлэн адӟытонэныз но асэныз тодматскон кутске «Жаг Пок» книга бордысен. Суредасьлэн малпамезъя, со тужгес но тунсыко пӧрмем ужез луэ. Ваньмыз малпазы вал, мон кыӵе ке мусо колобок суредало шуса, колӟо, а татын пӧрмиз сыӵе отрицательный герой со. Со юромозь лэсьтэмын вал. Писательлэн, авторезлэн, Николай Николаевичлэн целез вал лэсьтыны улонлэсь шӧтэм палзэ но возьматыны кулэ шуыса. «Сладкая парочка». Таиз, пе, мынам кузпалы Саша, таиз, пе, мон. Вот тани со таосыз кузьмаз мыным но, собере шуэ, ну кызьы, пе, внукъёстэс кыӵе яратӥськоды шуыса. Озьы Лилия Байковалэн Рязаньысь эшез гондыр семья пӧрмытэм. Нош гуртаз эшъёсызлэн кузьымъёссы сомында, вань ӝажыос тырмытэмын. Лилия одӥг адӟытонысь но кузьымтэк уг бертӥськы, шуэ. Я арбериосынымы воштӥськиськом, я кузьмаса келяло. Озьы гуртаз люкаськемын пӧртэм каръёсысь тунсыко шудонъёс. Соосты кибашлы нырысьсэ бадӟым адӟытонэ поттӥз. Котькуд шудонлэн аслаз вань кузёез, аслаз тусыз, кудзэ ке кият кутӥськод, тодӥськод ини со адями сярысь, адӟи, син азяд пуксе ини со адями. И соос монэ туж шунто и шумпотто. Котькуд шудонэз но солэн кузёез сярысь Лилия Байкова шумпотыса но кема вераны быгатоз. Нош кибашлыез эшшо но шумпотэ, куке учкисьёс тодмало солэсь лэсьтэм шудонъёссэ. Я узнаю их по глазам, по ткани. Игрушки у Лилии Евгеньевны живые. У других они выглядят мультяшно. Василий Мустаевлэн но адӟытонэ вуэм ужъёсыз аслаз нылпиосыз кадь ик пото. Мынам соос кыллё одӥг папкаосын, кутӥ но, мар шедёз, тазьы кыскай. Малы ке шуоно, со мынам ваньмыз нылпиосы, и мон таиз умой, таиз урод уг шуы ке, соос ваньмыз мыным дуноесь. Адӟытон тунсыко соин, ачиз автор кадь ужез сярысь нокин но тыро-пыдо уз вера. Нош вань адӟем-кылэмзэ адӟытонэ лыктэмъёслэн мед юнмалоз шуыса, музейын ужась ӧнерчиос пичияк уж дэмлало. В рамках экспозиции во время экскурсии детям мы предлагаем создать собственные авторские, как получается, эскизы, иллюстрации, впечатлившись вот всем увиденным. Устооссэ ужъёсты Лилия Байкова но Василий Мустаев адӟытонлэн пумаз быръёзы. Нош кыстӥськоз со толсурозь. Вероника Ваулина, Ольга Ардашева, Юрий Егоров, «Иворъёс». Таӵе иворъёс дасязы удмурт редакциысь журналистъёс. Ӟеч луэ.